wala ndikangaka King Manara nika ibaba lana nsangodlala ndifuna imali enini ndifuna ukwakha ikhaya dala ngisike namba ndaba noyangisiya sangodlala ndifuna imali ndingaphatha imali ba dala ngisiza dala ndibaphitikeza ndibachithisa nika ndibabambekisa I'm the best, I'm like a whip in the head of the team. King Manara is the best, nigga ngale way. Ndimumtindi yachibilika ndiyatikisa ndifuna imali. Everybody know my style but wala ngegama la King Manara ibaba nika lam zango tak. Nika lam ngoli slolo King Manara ibaba nika gwele kumbasi. Each and every time when I get on the stage bakhala ngale waya isuka lona kumbasi. I'm King Manara lana nzango dala njengo phana. Bona iwadi imali eninzi khaze ngifuna ukwakha ikhaya. Hamba noyangisika lam siye Dubai. Sopanda masheleni kumele sakhe ikhaya kaloku sithi insika zekhaya kumele gcwale imfuyo ekhaya kumele gule abantwana kudlalwe kube mnandi kumele kucace zikhona kaloku insika zaya ikhaya lokhaya xa ungekho mkhaya ikhaya xa ungangaka mkhaya masakhe ikhaya lokuhlala ikhaya lokuhlala enyam uvusela khaya phethe imanara senza ilanga funa imali eninzi ntwana ndilungisela khaya cwebezeli nalo lifane namanye amakhaya ungabihlekise ekhanini nihlonipheke kakhulu bahlanini besemlonyeni namunenzi imali bantwana bakwazi ukuphatha esikolweni beluvuyo khokho ububhuti kabuye emphandweni beluvuyo khokho konde mandikhule xhomekeke kumu ela khaya konde mandiphushe cause abekho omnye ndim umdala phela ukuphapha ngiqala uzama kuphele namachama njongabomndaza naye umama nothi abantu bokuhlala ntethu ngumnyama zinto zilunge ubekho nokukhanya ezikhulayo pha endlini sifana nabanye abantwana nekhathi sezikonze qhobe mpama uye kulala ndimu inkulu ekhoyo kuzophela okokulamba. Juice, it's on fire, baby.